Ullut pingasuinnanngorput juulliaqarnissaanut. Ja, 21. Nujakka sumi tamaaniipput, makeqqammisigit. Taava maanna ammaaniarpunga. Aana. Angisoorujussuaq. Ullut kingullerni sanerluillugu angineruvoq. In Skin, 111 Skin, Rose Gold Brightening Facial Treatment Mask. Yes, iluaqutaajuaannarpoq, amigaataajuaannarpoq. Maskerusuleraanni maskerlugu. Taaraluarpoq immaqa kisianni maanna Mona pinnersaatit atugassakka toqqarnialerpai. Ja, part 2 ila. Aappassaa taamaalilerpugut. Taava kisianni maanna toqqarnialerpaa maaniitilluni, kingullermik toqqaramigit Messengerikkut toqqaasaqattaarai. Ja. Aallartiinnarta. Taava skuffi siulleq toqqaannassavat. Produkt aakuani qallunoortut, taakuani eyelinerersaat. Taava ukua pisariaqanngillat, ukua læbepomadeinnaagamik. Taanna Brow Wiz nalinginnaasumik. Yes. Toqqarpaa Morphe una brow cream. Taavali Anastasia Clear Brow Gel. Taava maanna eyelinerini. Morpheminngaanneersoq color pencil Tootsie. Tootsie. Taava maanna skuffi nummer 2. Taakkua highlighterit, bronzerit, tassaniikkunik blushit, matatigut. Ukua tunuaniittut atorpallaarneruppakka. Taava undskyld, tamaana uani Jaclyn Hill The Vault. Aamma uani highlighterit. Bronzereqasarama allualu. Ukua uani. Bronzeritullu powder bronzer mattiivoq. Contouritut atorsinnaavara una aamma allanik imaattornini. Una Beccaminngaanneersoq imaluunniit ukua Maybelline. Taava iliinnarlugu. Taava Becca, ja, ulluinnarsiutiga bronzer. Taava maanna singersaatit aamma ukua. Una allat pingasut. Taava imaluunniit una. Imaluunniit una. Pixi. Highlighter. Aamma highlighter, highlighter, highlighter. Highlighter, highlighter. Highlighter. Ukua liquid ilaaniarpata taava aamma powderimik ilaat aamma ukua. Taava metallic-ilaartorujuk. Ni. Taama pisiarivara. Taava powderilerusuppara aamma anuan highlighter, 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 highlighter. Ja, qalipaatitaqanngilaq. Suli misilinnikuunngilara taanna. Wet n Wild. Taava. Øjenskyggepalet. 39A. Taava Jaclyn Hill taava una. Oh my God. Oh my God, Maybelline. Taanna. Taanna. Taava qalipaatit soorlu. Tassami suna fokusiitsoq qalipaat. Tunga. Taava. Concealer. ColourPop. Taava taakkununnga piareerpunga. Powder. Powder aerama. Nå. ColourPop imaluunniit Maybelline. ColourPop. Taava lippit, neutralit aappaluttoq imaluunniit qalipaatigittoq. Neutral. Taava Jeffree Star. Jeffree Star-iinnanga. Kusagiva. Tua. Tua. Jo. Cork. Cork. Tamakku puilatut. Taava kiinami aallartikkutta toqqagai. Foundation ColourPop No Filter Stick. Concealer ColourPop. Qanormaa ateqarpa. No Filter Concealer. Taava bronzeri Anastasiaminngaanneersoq. Taava aamma una mattivoq. Taava contourerlutik taava bronzeri qillalaartortalik Beccaminngaanneersoq. Taava singersaat Pixi by Petraminngaanneersoq. Taava highlighteri Wet n Wildiminngaanneersoq. Aamma una. Taava highlighteri aamma una siullertut. Qanormaatilik. Revolution Makeup Liquid Highlighter Luminous Luna. Qallunut Morpheminngaanneersoq taavali Clear Brow Gel Anastasia. Taava eyeliner color pencil Morpheminngaanneersoq Toots. Taava Dose of Colors Desi x Katy Friendcation palette. Taava mascara Monsieur Big Lancôme-miit. Lippitullu Dose of Colorsiminngaanniit Cork. Yes. Pitana, pitana. Taava øjenskygge fokusiinerpaasussaq tungujortoq taanna. Qanormaati. Atieqqamminngilaq. Ja, inerniakkatsinnut takutikkumaarpara pinnersarnerali. Aqagukkuuvoq, ja. Taava ippassaq unnukkut aatsaannguaq takuarsulutsi. Mona pinnersaatik atugassakka toqqartiterpai. Ja. Pissanganarpoq, ilai misilinnikuunngilakka, ilai ataatsikkut atornikuunngilakka. Taava pissangavunga qanoq inerneqassanersoq. Takorluukannilaareerpara isikka qanoq isikkoqassanersoq. Ja. Aallartiinnariarta. Ja, isikka aallarteqqaassavakka. Ilai sukkatsitaassavakka imannak tutorialinianngilaq, ilitsersuutaanianngilaq qanoq pinnersarniarnersoq imaanginnarneruvoq Monap toqqagaa pinnersaatit. Ja, manna immaqa tukalaarunaraluarpoq kisianni ippassaq nereqatiginikuugatta suli tamaasa piareerinnginnatsigu aaqqissorlugit. Taava concealer atugassara Mona toqqagaa ColourPopiminngaanneersoq una No Filter Concealer, Light 14, primeritut atoqqaassavara. Primeritut atoqqaassavara. Øjenskygge palettitullu toqqagaa una Friendcation Dose of Colors Desi and Katy. Ja. Taava qalipaat fokusiitikkusutaa aana una qalipaat una tungujortoq. Amomanti. Taava eqqarsarpunga ilaatillugu imannak. Ja, takissuarsi immaqa. Iluatsitsigikku takujumaarparsi. Qalipaat siulleq atugassara concealer setterniarlugu aana uani Basic. Taava una Necessary tullinnguutissavara. Taava taarsiq saqqinniarlugu una atussavara, Churro. Taama taasarunarpara. Taava maanna una tungujortoq atussavara. Tungujortoq maanna uani erserpiarunanngilaq kisianni qaamanermut allamik lillaasarpara. Taava qalipaat atornikuunngisara ilanngukkusukkakku Dirty Money una. Kuulti melet grøn qorsorpalungaartoq. Taava kiinama sinnera pinnginnerani eyelinertiga color pencil una Morpheminngaanneersoq Toots atorlugu. Mascaratut atussavara una Lancômeminngaanneersoq Monsieur Big. Taava maanna concealerimik taagajappaqa, foundationitsiga una ColourPopiminngaanneersoq atorlugu. Taava maanna concealitsiga una atorlugu No Filter concealer ColourPopiminngaanniit. Taava maanna bronzitsiga una Anastasia powder bronzer atorlugu. Taava bronzeritsiga una Becca Gradient Sunlit Bronzeri Sunrise Waves atorlugu. Taava singersaatitut una Pixi by Petra atussavara. Minitterpara una. Neriuppunga ajorunninngitsoq. Qaavatigut. Taava maanna qalluukka una Morpheminngaanneersoq. Børsterli Anastasiaminngaanneersoq 7B. Taava qallukka setterniarlunga Anastasia Clear Brow Gel atussavara. Taava isikka nangeqqinniarlugit una tungujortoq atussavara, taava aamma una Dirty Money atussavara. Inner corner highlightitullu aamma taanna atorlugu. Taava mascaraqqissi isima qimeriamut ataaseq. Tingil. Inner corner highlighter pilerpara. Kinni. Highlightitullu toqqagaa Wet n Wildiminngaanneerpoq Mega Glow Highlighter Powderi Precious Petal. Aatsaat atornialerpara, atornikuunngilara. Lipitullu toqqagaa Dose of Coloriminngaanniit una qalipaat Kurk. Kurk. C-U-R-K. Aajuna una inernera. Ja. Qanorigaviuk? Nalunngikkagaluarpara qaamanera pitsaanerpaajunngitsoq. Kisianni una manna allanngortitaqarusussinnaavunga. Ataaseq. Ataasiinnaavik. Ja. Allanngortinnialerpara. Una, neriuppunga ajorinngikkit. Neriuppunga paasisinnaagisooq. Una eyelineri isik eqqumiullu sukkummik uagut isumanni. Taava taartumut nuutsikkusunnerivara una tungujortoq. Imannak. Ja, neriuppunga takusinnaagissi una pineriga. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, aamma takoqqikkumaarpugut. Likeruk subscriberina. Ja, delerusukkukkit ilaquttat kammalaatitit subscribeqquniuk. Taava ikinnerulutsigit. Ja. Bye.